Donk, la, se enn reynion prealab ki demar enn serten nonb de travay pou fasilit lapros avek OPM, se seki nou konpran. Nou dir ki lakominikasion li tre kordial. Pardon? Lakominikasion avek Avek le, le santiman ki pa dan labonn direksion, me se sa, kordial, ve dir ke latmosfer otour de lakel nou diskite, se enn atmosfer tre, nou ti pe kontakte, nou ti pe diskite, nou ti pe dir bann kiksoz tre fransman, hein. E li fer nou konpran, bon, li teknisien, li pa politisien, e li pou transmet tou sa bann pwin la. Seki inportan, se ki fer sa avanse. Donk, li fer nou konpran ke se enn debi de travay pou li fasilit lapros di Premie Minis par rapor o dosie. Bon, nou pa interpret li. Nou pa interpret li ki nou pe gagn seki nou pe demande. E nou pa kapav donn sa linterpretasion la. Nou pou atann larepons. Donk, mo prefer pou et avek prekosion, pou azir avek prekosion, e dir ki nou pe atann larepons. Apartir de larepons, ena larepons. Bann repons ki nou pou done, nou pou dir. Touzour, mo panse pou nou, laport touzour ouver ki nou bizin rankont Premie Minis. Depandan kel repons li pe donn nou, sertennman. Si li pe donn nou repons global, zot pri lesans ek deziem pe bese. Apre, se pa normal. La, nou ena enn gro demann pou bese la, ki ena abouti. Me nou ena enn serten nonb de tax ki nou pe trouve ki pe sorti. Nou pou touzour demann sa tax la. Nespa? Me vwala, si nou pe donn nou sa demin, lapopilasion finn vreman pa aksepte, pa dizer ditou set ogmantasion. Donk, sa, se atann. Se touzour o domenn de laspekilasion, a se stad, hein? Vwala. Me nou, se kler, nou dir li la, pou nou, lamanif de lindi, li pa laboutisman de tou le demars ki nou pe fer. Se pa lafin. Se petet le debi. Hein, nou finn ale, se dimans dernie, nou ti a Saint-Pierre. E se bann kontinuasion, nou finn fini anonse ki nou pou ena enn gos lord. Nou pe atann bidze. Nou pe atann lindi, nou pe atann bidze. Lerla nou pou anons ki zour, si nou pa satisfe, lerla nou pou anons nou manifestasion, nou domenn de eskargo e bann lezot aksion ki nou pou reswiv ankor avek. Ok, donk se pa lafin ni laboutisman de tou sa. Hein? Parski nou batay e zis. Nou batay kont lapert di pouvwar dasa, se enn batay zis.